Республика үрдүнэн баһаардар күннэтэ тахса тураллар, уот туруута ордук олорор дьиэҕэ тахсара сэрэхтээх. Дьокуускайга баһаар туруута сүрүннээн бу маннык уопсай икки этээстээх дьиэлэргэ тахсар. Онон бу дьиэ олохтоохторо олус кутталаах балаһыанньаҕа олороллор диэххэ сөп. Холобур, бу Свердлова 16 дробь 1 нүөмэрдээх дьиэтэ хаста даҕаны умайа сылдьыбыта, ону олохтоохтор соруйан уматыы диэн сабаҕалыыллар. Бу дьиэ хаарбаҕынан уонна аварийнайынан саҥа быһаарыллыбыт. Аттынааҕы дьиэлэр номнуо көтүллэн тураллар, бу утары турар дьиэ эмиэ сотору кэминэн көтүллүөхтээх. Дьиэ олохтооҕо Галина Бардина кэпсииринэн, ыам ыйыгар бу манан турбут мас кладовкалара умайбыттар. Умайа сыстыбыт, кладовкабытын бу соторутааҕыта умаппыттар түүн үс чааска туран 9 мая. Онтон куттанаммыт бу сигнализация, пожарная сигнализация турурдубут, видеокамера турурдубут, хаччы хомуйаммыт. Биллэн турар, соруйан уматыы бигэргэнэ илик, ол эрээри дьон сэрэхэчийэн дьиэтигэр бу маннык төһө кыалларынан куттала суох буолууну хааччыйа сатыыр. Баһаарынайдар чахчыларынан олорор дьиэлэргэ баһаар барыыта биир үксүн уотунан барар прибордары биитэр аһаҕас уоту, оһоҕу сэрэҕэ суох туттууттан тахсар. Холобурун алдьаммыт розетканы тутталлар, электроплиткалары холбоон хааллараллар, куһаҕан проводканы тутталлар. Холобур, билигин саҥа дьоҕой саҥа дьиэҕэ киирэллэригэр дьоннор көрүөхтэрин наада. Үксүгэр чэпчэки сыаналааҕы атыыллар проводканы, розетканы, онтуктара буоллаҕына үксэ китайскай буолан хаалар. Ол түгүнүттэн итимиэ баар буолуон сөп. Сыл саҕаланыаҕыттан Саха сирин үрдүнэн уопсайа 483 баһаар тахсыбыт. Ол түмүгэр отуттан тахса киһи араас эчэйиини ылбыт. Өссө 32 киһи суорума суолламмыт. Баһаардар улахан аҥардара олорор дьиэлэргэ тахсар, онон дьон-сэргэ уоттан сэрэхтээх буолара ирдэнэр. Ордук оҕолору көрөр-истэр хайаан да наада. Билигин куйаас кэмҥэ статистиканан баһаар аҕыйыыр, ол эрээри уот турар куттала хаһан баҕарар баар. Татьяна Николаева, Иван Максимов, Дьокуускай, Вести.